Kungi naku, gavana wa Meru Mutuma M'Ethingia nakinyite Ndumuru Igembe North kwaraniria na arithi kenda gucuira maitha ntaira. Gavana neejanite ngari ijiri cia kwongerwa ukaria na kinya biakuria bia gutetheria maabisa ba ukaria. Gavana augite bakathithia uria kuumbika kuthiria thina iji, untu buria bugwati mbaru ni arithi, MCA na kinya abunge ba nteere ii. Nicholas Chabari atumenyithia. Sisi tumefanya ile inaitwa revetting, na katika wote ambao walikuwa pale kuna wawili tu ambao kidogo walinuswa na harufu yao haikupendeza. Kwa hivyo hao tukawatenga kando. Leo tumeleta NPR ama Rangers 50, na wiki ijayo tutaongeza wengine 22. Tayari maabitha 50 ba Rangers ba kaunti ibarikitie na uti wa nteere cia Ndumuru, bagatamba nteere mwanya mwanya cia kuuma Atigania mwanka Igembe North Muthirikiro, nikenda bathi na mbere na kwaigia ukaria, na mono bagutigwa bakaigirwa baina kambi nteere cia Ndumuru, na nkari ciiri ciatigirwa nteere ino cia kuthi na mbere kubatetheria ngugini yao. Na kuhakikisha pia wafugaji, kukiwa na matukio kama hayo, wameweza kufuata mifugo yetu. Ndio maana leo tumeleta magari mawili. County government itawapea kitu inaitwa health policy, kuwachunga, pamoja na kuwalisha, pamoja na kuwaletea mattresses hapa, pamoja na kuwachunga kwa hizo njia zingine, pia tutawawekea, tutawakatia SHA. Tukaboitira SHA kwambiriria mwaka juu twitite mbere, as long as nukwirutaniria nawe gukaria Meru. Nina imani ya kwamba kwa msukumo na tukishikana mikono, tukichanga bia pamoja, juma ambalo tunalianza Ijumaa tatu tarehe 7, ambayo wengine wananiambia sijui ni 7/7, sijui nini, hilo juma lifikapo mwisho wa juma lile, nina imani ya kwamba tutakuwa tumeishapata ile amri ya kuwapa bunduki zao, kwa sababu bunduki ziko na Oloo hapa, ndiye amefungia, ili ndiposa kile kikundi cha Rangers nao waweze kuingia na kuweza kuipiga jeki kazi hii ambayo umeianzisha. Ukwona mantu jaria ngavana aretete ruari, atikuyakua nkabwithia, eyite na matendo na mantu jaria abati kwithirwa akibwithika. Hapa tumepatiwa askari 25, kule kwingine Ndoleli 25. There is no reason why we should lose more cattle anymore. Kwa sababu wale wako hapa sasa, hii stretch mpaka Isiolo, kwa sababu wako na mobility, nafikiri wataweza kulinda na kuelekea Yombe and the rest. Huyu Murkomen anatudanganya. Bure kabisa. Bure. Unabeba watu, unapeleka Meru, Kenoru kuongea mambo ya nini? Security. Wewe hujui Ndumuru, hujui Igembe North. Kabisa. Hujawahi tembea hapo. Sasa ukienda kuweka watu kwa viti, kwa hema na kuwapatia allowance, hiyo ni security? Hakuna. Chief atafanya nini? Kwina traitor ukuringa thimu akwa ng'ombe iritite atia? Muturite uu, itutumire akuru ba njuri na tutumire Kimiru, tumuzamishe. Nontu kethira tumenya twamwira kinya na njara twamuzamisha. Nontu lakini tutumenya. Akuru ibo bakamenya bakamuzamisha. Gavana wamwe na atongeria bangi baba kwi kiathoni giki bakithi na mbere na kuuga mwanka thaa ino kiria bakwenda ni barabara imbega cia ukaria na nkuruki operation iruthike ntere ino. Antu betu batitu kurithacia ng'ombe ciao ciita, buu nubethia maskini. Antu betu batitu kuria boro irionthe, His Excellency. Buu tutitikiria. So, kanya koo bakoneka bakara na president na urio uigua thina iria irio kwa bo muno, His Excellency the Governor. Then barabara baatu twi members ba county assembly, kintu kiria ukienda twakwa support, tubwithie security roads. Nontu thina iria twi nio, challenge iria nene, i barabara itiukilika. Ti sawa sawa? Vifaru zimetumwa, lakini they cannot access kule zinatakana kwenda kwa sababu hakuna barabara ya kupita. I felt so low. Nilijiona nikiwa bure kabisa hata mimi, kwa sababu mimi ndio kiongozi, hawa watu wananitegemea. Mheshimiwa, tumekwama. Nimepigia Lagat, toa vifaru, wametoa kweli, zimekuja, lakini haziwezi kwenda kusaidia. Kwa hivyo tunakuomba tu utusaidie kama ndugu yetu. Nontu tukiozama, kinya uzama. Nimesema mara mingi, hata wakati Mheshimiwa Rais alikuwa Lari, nilimwambia the only thing that our people requires on the side of pastoral farming ni operation. Na hii operation haijawahi fanya nini? Kufanyika. Operation iria itethi kwira into bietu nara biri, na ikia kwoneka, ikumia thina iria twinayo ika sorted, antu betu ibathinite kabisa. Operation imezungumziwa. Na mimi niko na imani, nataka kuwahakikishia ya kwamba katika mikakati na mpangilio wa utaratibu ujao wa matumizi yajayo, ninajua ya kwamba tutakuwa na operation, kwa sababu hata mimi naingoja, nimeingoja tangu juzi, kwa sababu ni mojawapo ya ile ahadi ambayo imepeanwa na zile ahadi ambazo hazijatekelezwa. Sisi kama Wameru hatujawahi faidika na restocking program. Wengine wakiibiwa ng'ombe wao na mbuzi na punda na mifugo in general, wanapewa fidia na serikali. Sisi kama Wameru pia si watoto wa mama wa kambo. Nabo nontu bakwithirwa arithi ba kuuma kaunti muturi bakuriunga guku na nkamira ciao. So, Bwana County Commissioner, tuangaliliwe mipaka yetu ili effort ambayo gavana ameweka isije ikakuwa drawn to nothing. Mi nataka kupeleka bill assembly kama hakuna ya kurestrict hao mifugo wanatoka other counties. We need a law yenye watahitaji permit kutoka kwa department ya agriculture and livestock. Tuibange. Leo tumepatiwa nguvu na Excellency the Governor. Babu hawa nguvu. Uti muntu ungi ukeka ngamira, ngamira iji nimeruterwa speed. Hawa mabingwa wetu ambao ni mashujaa wetu wa siku ya leo, si tusukume wale ngamia waende kwao? Si tusukume hawa ngamia waende kwao? Ngamia wanafanya nini Meru? Hawa ngamia ndio wanaleta magonjwa inaitwa lumpy skin disease. Hawa ngamia ndio wanaleta foot and mouth disease. Kwao ngamia hawakuli pamoja na ng'ombe. Kuma Ndumuru, Igembe North, Peter Nicholas Chabari.